Hoy les voy a enseñar cómo hago el salmón. Y estos son los ingredientes que necesitan. Un limón, Dijon mustard, miel y soy sauce. Y por supuesto el salmón. Y después lo que voy a hacer es voy a poner todos los ingredientes en esta bolsa de Ziploc para marinar el salmón. Primero limón. Soy sauce. Dijon mustard. Y luego la miel. Ok, ya que tengas todos los ingredientes adentro de la bolsa, lo vamos a revolver todo. Si no lo quieren hacer en una bolsa Ziploc, lo pueden hacer en un plato, pero para evitar la fatiga de lavar más trastes, nomás uso esto y así. Ya después nomás lo tiro y ya. Y ya que esté todo revuelto, van a meter su salmón. Ok, después lo van a cerrar y lo van a revolver poquito. Para que se marine bien. Y después lo voy a meter en el refrigerador por 1 hora o más. Si no se puede tanto tiempo, lo pueden hacer nomás media hora. Pero yo lo voy a dejar por 1 hora. Ok, ya pasó 1 hora que se marinó. Ahora lo vamos a cocinar. Le puse cooking spray. Y a mí me gusta cocinarlo con el cuero encima. Y todavía no vayan a tirar con lo que marinamos el salmón porque lo vamos a usar ahorita. Okay, luego lo volteamos. Que está bien doradito. Luego lo sacamos. Y ahora con lo que marinaron el salmón, lo vamos a poner todo aquí. Vamos a dejar que se hierva un poquito. Luego ya pueden volver a meter el salmón. Luego nomás lo cubren con el juguito, o el caldito, como les digo. Ok, como ya pueden ver, aquí ya está listo el salmón. Ahora lo puedes acompañar con arroz o con lo que ustedes deseen. Así es como se hace un salmón. Espero les haya gustado esta receta y no se les olvide hacerle like, comentar y suscribirse. Y nos vemos para la próxima.